Hello viewers, welcome back again to Tea Time Talk Show, and I'm your host Pohor, and the show is presented by Borok TV. Ang tini chini Tripura hasteni kaisa famous director, who is known as Hanung, bini interview nanai. Bo onek famous director, bo onekta hit video rok shoot khaikha, mane video rok produce khaikha. Hingke chwng tini boni interview nanai, discuss khlainai, bo tini oroni o stage o bahai khe sokphaikha. Mane struggle, bahai khe struggle khaitei khaitei o tini bo aswk well known director wngkha. Phaidi chwng tak bono call khainai, call tei interview nanai. Let's go around the call. Hello. Hello. Hello, Mister Hanung de wngkha mo? Ang Pohor, ang wngkha chak chini kaisa show khai tongo, mo Tea Time Talk Show presented by Borok TV. Hingke chwng oboni bagwi chwng mane nono nini interview nana bagwi nono call khaikha. Jo, hingke ang nono mane ani kisa koyekta talk time show ba kisa koyekta kisa nono question khainai ta. Acha. Ya. Ako, nwng to emni to chwngno sio, nwng tabok ekdom chini Tripura hasteni mane sobse well known, like, famous director, nwng onekta ni hit rikha, hit song rok, hingke ang nono mane kaisa question swngnani, starting question khe je nini bumung to exactly to Hanung ya, mane Sumit, mane o Hanung bumung bahai khe phaikha bo kisa, please, kisa chini viewers ni ba kisa chwngno sama khe bari hamnai ta. Hambai, swngmani bagwi. Actually, Hanung mung khe to agini simino ani ma baba song lobwi ringo ta bo. Oh, oi nogo ringjakma hai bumung ta, oi nogo. Nogo ringo ta lobwi. Khasuk, ko. Hingke oboni bagwi no mane tamo sanai tongo. O mung bai bui bono ringkha hingke ang sak saichung ang sanai khachuksa bohrok khaima tongkha ta. Aboni bagwi ang jotono no o mung bai no. Kisa homely feel khai to mung, o mung bai rijak khe kisa friendly feel. Hingke tei kaisa mane nwng to tabok mane director mane o field o nwng thang mane bahai khe nwng inspire wngkha mane bor thai khe nwng suru wngkha o je directing field o thangmani je nwng obo kisa chwngno sama khe chanai. Obo to ang to puila je music video swnamo to ang obo 2015 o. Nono no nai hinwi nai kaisa. Abo thai, abo thai. Medicine. Abono puila ang khlai je YouTube o upload khaimani ta. Aboni yagulo bui kwbangma no abono chajak kha. Hai kheno, mane, ati kheno suru wng thangkha ta. Hingkhe nwng to emne nwng to Tripura, mane Tripura nwng bo, mane bo para ni wngkha, mane para nwng mane bo school rogo pore kha, mane. Ani kami to wngkha Kolanthor para, Jirania o. Ang agi class 1 ni simi 5 jora to para gana ono. Purbo Devendra Nagar ni school tongo. Aboni pore o Jirania o Birendra Nagar o 12 jora porikha ta. Hingke nwng je, graduation khe to BJMC o khe. Oh. Hingke to tei kaisa ang kok, mane nwng je aswk hit rio, mane je aswk gan rok ni bisiba gan rok bisiba hit thang khe, mane pressure rok khe feel de khai, mane bahai, mane nini experience khe sakha, mane bahai ma tong nwng amo video rok shoot khe mane. Abo to. Abo to wngnai no. To. Bisingo to ang to jekunu samung no hor kang khe no bo pressure haino phai tongo samung bahai khe barwi mano, bahai khe khai mano. Tophano khai ulo mane tamo sanai ta. Abo hingke mane o kok je samung khlai phuru bo ma haino tension o tong ta. Mane o kamno pairinai aswk te omo santi mane ekdum relax khe tongmaya ta. Hingke chwng before conclude khaina ba, eboni interview no conclusion khaina swkang mane nwng kisa chini o show ni bepare kunu message hai khe kunu sana de muchung nwng kisa chini viewers rokno. Oh, belai no mane tamo sanai belai no kaham uansukma o show, Sana swrwngliya. Wngkha, wngkha, haino wngkha. Chwngbo prothom prothom mano show khai chwngbo haino. Waisa ba tei Tripura bo waisa tei talk show kwrwi khe chwngbo bohok phailaikha, chwngbo atrok phailainai khe guest rok. First time omo hai rok. Khe kok rok ma sai kwbang, bwswk kaham khe sajwk mai tongkha. Sika. Nervous feel khai tongkha. Chini Tripura ni artist rok no teibo chwng mane buino phunukna tongo chini atwi ta chwng ani bagwino mane teibo explore khai tei buino sirwna muchungo ta chini bo atwi khe tongo, atwi khe borok tini. Mo hai rok nango. Abono. Abono. Bari hambai nini o somoi, precious somoi no kisa chwngno rwma bagwi bari hambai. Hambai. Ang hope khaio je waisa waisa nono chwng studio ringhoi face to face achugwi waisa interview na manai. Tabuk ta hachal waisa gandaro phaila hwnkhe ba chori Tripura rogo waisa studio ro chwng khulo hakhe nini interview na ta face to face khe. Abono. Akong, yeah, thank you. Goodbye. Nini time ni bagwi. So viewers, nok nukna, tabono ang Mister Hanung interview nao. So bo discuss khlaikha as usual, boni struggle bo bahai khe suru wngkha, buphuru bini first video bo tikhlaikha. Hinkhe norok o video nai, tini video naiwi bwtwi ma tongkha. Abo please chwngno suggest khaidi, chini comment box o thangwi subscribe khaidi chini channel no, video no daily naitongna muchung khe, hinkhe thumbs up ridi. Aswkno tinini bagwi, see you next time. Hinkhe mane nwng tabuk mane ine relation o de na nwng single de nwng? Tabuk nwng mane presently.